Tur kos bon ta bin den bòter chikí. Asina ta, no laga e Morris Garage MG tres Hatchback su size stroba bo di mira kiko tur e tin di ofresé. E MG tres Hatchback tin un next generation design ku ta refreshing, e tin personality i hopi style. Su signature London Eye headlight, su clean lines te na su sinku porta, e hatchback espasioso ta demandá atenshon di paden i pafó. Easy on the eye ku su European style interior, elegante, moderno. Anto asina bòl mane bo ta mir'é? Tur bista ta riba dje. Yama 462 7444 òf email sales at starcuracao dot com. Esta bon! Por fin mi por relax, mi ta felis! Ay no mi amigo, Maria ta asina simpel felicidad por ta. Ami por kere cu hende ta lesa asina ainda. Esta chapo, ami tur cos mi ta lesa riba mi mobile. E e. Kiko ta kia pasa bo? Bo ta manera di shock! Ta bo mobile a resulta mas caro cu bo verwacht? Ami a bundle mi Flow internet cu mi mobile cu mi ta conecta tanto na cas como riba caya. Anto pagando 67 cincuenta so pa luna pa 20 gigabyte. Anto hañando un telefon Samsung gratis. Kebe pa bo sa cu ta asina simpel felicidad por ta. Cambia pa Flow awe mes. Registra online via discoverflow.co of bishita bo tienda mas cercano. Na tur nos siguidónan di Noti Extra Estelar un felis anochi, bon bini den nos edishon di awe djamars 24 di yanüari. Un saludo na kada un di boso ku ta sigui nos atraves di e diferente plataformanan ku Extra ta ofresé. Mi nòmber ta Angeline da Silva de Gois i esaki ta nos titularnan pa awe. Dos atrakadó detené djis despues di atrako. Yui Kòrsou detené pa morto di Peter R. de Vries. Fundashon Sinta Roos tabata den Parlamento. Awe ta Dia Internashonal di Edukashon. Amak ta pidi diskulpa pa retraso di promé anochi Festival di Tumba. Atrakadonan a keda detené dis despues di atrako miéntras polisnan ta detené dos persona na aeropuerto ku dokumento falsu. Kolega Tagiana Arroyo tin mas detaye. Awe den oranan lat di meinta polis a realisá detenshon espektakular di dos hòmber sospechá di kaso di atrako. Alrededor di mitar di diesdos di mehinta, sentral di polis a risibi notifikashon di un kaso di atrako ku ta tumando lugá na establesimentu ku ta bende, entre otro telefòn i diferente aparato elektróniko riba Janordijnweg. E unidat polisial ku a yega na e sitio no a topa ku e sospechosonan. For di investigashon preliminar ku polis a realisá na e sitio, a resultá ku algun hòmber sospechoso ku arma di kandela a presentá na e sitio i a kometé e atrako. Despues nan a hui bai den un SUV blanku ku tambe ta prosedente di un otro kaso di atrako ku a tuma lugá djadumingu na un snek riba Gosiweg. Durante nan huida e sospechosonan a aksidentá ku e SUV den muraya di un negoshi ku ta bende tayer riba e Noordenweg mes. Den e SUV polis a haña i konfiská diferente kaha di telefòn prosedente di e kaso di atrako ku a tuma lugá algun ratu promé i tambe un arma ku tabata den e vehíkulo. Einan nan a atraká un otro kliente i a kita su pikòp bai kuné. Dos di atrakadornan a bai den e pikòp miéntras ku e dos otronan a kore bai na pia den área di Juan Hato. E pikòp polisnan a haña algun ratu despues den Asbestweg. Despues di un búskeda den área di Basra Lokiesweg, tim di aresto a logra detené dos sospechoso. Ta trata di e hòmbernan di diesocho i diesshete aña di edat, ámbos nasé na Kòrsou. Mas lat tim di atrako a tene dos entrada hudisial kaminda a haña i konfiská algun artíkulo ku ta di importansia pa investigashon. A presentá ámbos sospechoso dilanti un fiskal ousiliar ku despues di interogashon a ordená nan enkarselamentu pendiente mas investigashon. Dos hòmber a keda detené relashoná ku dokumento falsu awe na airport. Alrededor di mitar di diesdos di mèrdia personal di migrashon na aeropuerto a konstatá ku dos hòmber pasahero di nashonalidat Sri Lanka a purba sali nos isla di tránsito ku dokumentu falsu. Na e sitio polis a detené e dos hòmbernan di diesocho i tambe kuarenta aña di edat ámbos nasé na Sri Lanka pa falsifikashon di dokumentu manera menshoná. A presentá ámbos sospechoso dilanti un fiskal ousiliar ku despues di interogashon. A ordená nan enkarselamentu pendiente mas investigashon. Na Hulanda, yu di Kòrsou detené den kaso di morto di e konosido periodista hudisial investigativo Peter R. de Vries. Kolega Michael Kranenberg ta amplia. Konforme informashonnan for di Hulanda ta asina ku outoridatnan hudisial hulandes a arestá un sospechoso mas relashoná ku e asesinato di Peter R. de Vries. Segun informenan ta trata di un hòmber yu di Kòrsou, Lutgardo S. di 34 aña di edat, ku ta biba na Tilburg. Ta trata di un persona ku vários kondena riba su nòmber di kua un di nan ta atrako ku morto komo konsekuensia. Lutgardo ta keda sospechá di ta kómplise den asesinato di De Vries, kaminda su ròl tabata pa sera konosí ku e área di krímen i tabata responsabel pa trabounan preparatorio promé ku e asesinato tuma lugá. Lutgardo despues di e asesinato riba Peter R. de Vries, ku a keda asesiná na yüli di aña 2021, a keda arestá durante di un kòntròl di tráfiko, kaminda ku a hañ'é ku un arma di kandela den su outo. El a haña un kondena pa poseshon di arma di kandela, pero e dia ei e tabata den libertat bou di kondishon despues di un kondena di atrako ku morto komo konsekuensia. Lutgardo su mitar ruman a keda asesiná na un pòmp di gasolin den Tilburg riba e dia ku a dera e rapper Buchi. Kambiando di tópiko, awe ta Dia Internashonal di Edukashon. SIFMA a invitá señor GB Basilio pa trata e tema di 160 aña abolishon di sklabitut pa informá i fortifiká trahadónan pedagógiko pa nan por traspasá esaki na e muchanan. Awe mi ta para ketu ku boso na loke Susan ta bisa, historia ku ta asina importante pa forma nos. Mira pa tende awe tambe, no tin futuro sin presente, no tin presente sin pasado, pasado, presente i futuro ta mará na otro. Anto lamentablemente bèrdat, sigur si bo wak nos sistema di enseñansa, I si mi kompar'é, por ehèmpel, ku un pais ku mi a biba shete aña ku ta Colombia, ei historia ta obligatorio, bo por skohe. Anto aki lamentablemente eskoho ki bo ta haña esnan so ku gusta un tiki historia ta skohe. Anto pió, ora bo haña historia ta bo ta haña masha tiki di nos mes. Esei nos mester drecha. Awe, den kuadro di 160 aña abolishon di sklabitut, mi tin papia un poko di pasado, un poko di presente i un poko di futuro. Pasado spesialmente relashoná ku 160 aña abolishon di sklabitut, ku e aña aki den henter Reino ta konmemorá i selebrá. Lo mi para ketu na e komersio transatlantiko. Ku nos ta parti di dje. Mi ta para ketu tambe na resistensia ku ta tin pa mustra ku nos ta resistí. Na e emansipashon ta bini na 1863 riba papel, anto kaba e proseso di emansipashon ta sigui. Señor GB Basilio mas aleu ta konta pida historia kon a mata Tula i Bajan Karpata pa e trahadónan pedagógiko pa nan na nan turno hiba e historia di lucha pa libertat skol pa e muchanan. Ku añanan sinkuenta, sesenta ta kardinal. Dikon? Despues ku a mata Tula ku Bajan Karpata i e diferente otro luchadónan pa libertat, Pero sigur e dosnan ku a menshoná, Tula i Karpata, despues ku a mata nan riba 3 di òktober di un forma asina bárbaro i kruel, anto mi ta mi ta stòi bis'é pasobra tin bia nos tin ku bis'é. A kibra tur wesu ku tin den nan kurpa, kuminsando fei pia. Ku un mukel, un heru. Di mi ora mi dal mi pia kontra un stul, no, mi ta bula. Kora ora un mukel kai riba e pia ei, a ta kibra wesu bin ariba. Di dos, komo si fuera ta basta, a kima kara di Tula. Kim'é. Di tres, a kap su kabes kita afó. 1795. 1863 a bin abolishon di sklabitut. Ta di un silensio aki na Kòrsou, hende kier a papia riba e tema aki. Tin ta ta mira con berguensa, otro rabia. Cambiando di topico, Comision Central di Parlamento a delibera cu Fundacion Sinta Ros encuanto desaroyonan rondó di cancer na pecho. Fundacion Sinta Ros a haci un peticion na Parlamento pa declara luna di october como luna pa concientisa hobennan na scolnan avansa tocante cancer di pecho. Presidente di Fundashon Sinta Roos, señora Angeline de Ron, ta splika. E informashon ta hopi amplio, dus nos tin e e informashon di e malesa mes, pasobra hopi hende no sa kin kiko ta kanser. Bo ta tende e palabra kanser pero nan no sa kiko e ta. Dus nos no ta dòkter pero nos a splika nan ku tur anyway e e prosedura, e tratamentunan, nos nos tin charlanan riba e bida sosial di e persona, E bida economico di e persona, dus hopi bia nan ta tira nan, nan ta kita nan for e trabou. Dus nos tin diferente e terapianan di pa recupera, dus nos ta duna informacion riba obra di trabou di obra di arte, movecion, laughter therapy, tur e tipo di terapianan cu ta existi. Dus nos ta duna informacion y charla constantemente riba e tereno aki. E kasonan, manera atrobe ta bisa, e kasonan mensual ta varia, paso atrobe ta tur hende ta bin dilanti. Den otro un pregunta tambe a papia over di e tabú, e bèrgwensa. E persona ora e yama ta p'esei nos ta boga tambe pa e persona mes yama òf e mes bin. Dus nos no ta bai na kama di e persona bis'é bin serka nos. Paso kòrda bo e persona ta hia enfrentá ku tur e kosnan di mi ta bai muri, ke a pasa mi, ku tur e kosnan i dus e ta bin e tin lag'é verwerk promé anto pibia manera mi a bisa kuminsamentu e mes no ta bin e ta laga un otro hende yama. Anto esei ta importante un parti di e sanashon ku bo mente ta dus bo ta plania pa bo mes bai pa bo sanashon. Dus atrobe mester kita e tabú, lokual ainda t'ei. Kiko nos ta pidi, nos nos ta desea di gobièrnu? Dus e dekreto nashonal vooral pa e último djabièrnè pa konsientisá riba e kanser na pechu. Si nos por bai skol, dus un programa nos por traha huntu ku e jufrounan di skol, huntu ku e sistema ei traha un programa i por ta via gobièrnu tambe un televisieprograma Den e temporada di oktober ku ta algu ku ta spelende wijze tòg fásil pasobra manera ta bisa e tópiko ki ta keda un tópiko delikado pasobra e pechunan ta un órgano delikado di e hende muhé. Presidente di Parlamento, señora Charetti America Francisca, ta konta di un doló di pechu ku e tabatin durante presentashon di Fundashon Sinta Roos den Parlamento. Hopi hopi danki na señora De Ron y e otro miembronan di Fundacion Sinta Ros pa e informacionnan balioso cu nos a ricibi awe meinta den Parlamento. Mi ta kere cu cada un miembro a ricibi informacionnan balioso. Nos ta hopi hopi agradecido na e miembronan cu a yama e reunion y cu bosan por tabata tey presente awe tambe. Mi mes a scucha cu hopi atencion. Tabata tin preguntanan cu mi a pidi miembronan haci pa mi. Hopi hopi danki na señora De Ron y e otro miembronan di Fundacion Sinta Ros pa e informacionnan balioso cu nos a ricibi awe meinta den. Mente, curpa. Señora De Ron y e otro miembronan di Fundacion Sinta Ros pa e informacionnan balioso cu nos a ricibi awe meinta den Parlamento. Mi ta kere cu cada un miembro a ricibi informacionnan balioso. Nos ta hopi hopi agradecido na e miembronan cu a yama e reunion y cu bosan por tabata tey presente awe tambe. Mi mes a scucha cu hopi atencion. Tabata tin preguntanan ku mi a pidi miembronan hasi pa mi, dor ku mi mes no por hasi pregunta. Pero mi ke gradisí bosnan, anto mi ke pidi bosnan pa sigui konsientisá nos hende muhénan riba e problemátika aki. Dikon mi ke bisa di mi mes? Mi mes tabata kanando sigur un dos aña ku un doló na un di mi pechunan. Miedu a pone mi ku mi no a bisa ningun hende rondó di mi kiko ta pasando ku mi. Anto tabata tin un kaminda ku mi no por a soportá mas. Anto mi a uit mi mes na mi kasá. Mi a bisa kiko mi ta sinti pasobra mi tabata tin miedu ku por ta e doló ei ta kanser na pechu. Pasobra hopi bia mi ta tende ora bo tin kanser na pechu ku bo no ta sobreviví. E miedu ei mi tabata tin, anto mi tabata gewoon pensa, laga mi keda ku mi doló, anto si mi tin ku muri, mi ta muri trankil numa. Pero mi kasá e ora ei a enkurashá mi, el a bisa, No, mi ta bai dòkter ku bo. Anto mi a bai hasi e tèst, anto mi por a tende e ora ei ku mi no tin nada, ke men mi tambe mester a kambia mi manera di kome. Kita suku etcetera etcetera anto menos stress tambe. Dus e ora mi por a nota un diferencia den mi curpa pero mi ta kere ta hopi importante pa berdad nos concientisa nos hende muhenan pasobra mi sa cu tin hopi hende muhe cu ta cana cu miedu cu nan tin e dolor nan tin miedu di bisa dus nos ta aprecia masha masha hopi mes cu bosnan tabata te awe meinta si señora. Señora Presidente, dor cu señora a papia mi ke. Bisa tambe pa publicamente, Cancer na pecho no ta duna doló. Bo no ta sinti doló. Ta esey ta e traicion. Ta esey ta henter e cos rondó cu bo no ta sinti nada. Nada, nada, nada. Mas noticia alentador den sector di turismo. Oficina di Turismo di Kòrsou, CTB, ta anuncia cu entrante prome siman di april, Copa Airlines ta introduci un vuelo extra pa un total di seis vuelo directo pa siman for di Panama. Entrante prome siman di mei, Copa Airlines lo introduci vuelonan diario pa nos pais. E vuelonan adicional ta bini como resultado di un demanda creciente for di e mercado Latinoamericano, specialmente Brasil, Colombia y paisnan den sur di Latinoamerica, esta, Argentina, Chile y Uruguay. Tur esaki ta debí na bon colaboracion cu tin entre Copa Airlines y stakeholders local manera Curaçao Airport Partners, Curaçao Airport Holding y Curaçao Hospitality and Tourism Association, CHATA. Kambiando di tópiko, Asosiashon di Músiko Kòrsou, amak, ta pidi despensa pa retraso di kuminsamentu di e promé anochi di tumba. Kolega Lisandra Trinidad ta amplia. Amak, Asosiashon di Músiko di Kòrsou, a saka un komunikado kaminda nan ta pidi diskulpa pa e retraso ku tabata tin ayera na inisio di e promé anochi di Festival di Tumba. Nan a indiká ku e promé dia di Festival di Tumba ta tras di lomba i e Tumba Crew ta sumamente satisfecho pa e manera ku e gruponan musikal a duna nan presentashon ayera. Lamentabelmente, e programa kuminsá ku retraso di kasi 45 minüt. Esei ta pa motibu ku na último momentu a surgi un desperfekto di un di e aparatonan di zonido mas importante. Téknikonan di Massive a traha hopi duru pa por a resolvé e problema aki. Nan a primintí ku pa awenochi e programa ta kuminsá eksaktamente ochor, loke a sosodé tambe. El a kuminsá ku presentashon di Grupo Ruta ku himno kantá pa e hóben Sukaila Gomez. Nan ta pidi nan diskulpa pa e inkonvenensia ku tabata tin i ku e tumba a kuminsá lat. Tambe nan a indiká ku pa mañan djarason ku ta e di tres anochi preliminar, nan di Tumba Cru lo evaluá ku si lo bini sierto kambionan infrastruktural. I pa klausurá, polis ta haña e di dos outo di fugitivo di asesinato na sentro komersial na Zwijndrecht. Marcosani Willems for di Hulanda tin mas detaye. Un búskeda tenas ta kontinuá pa e sospechoso di e asesinato ku a tuma lugá djasabra último na Zwijndrecht. Polis na Rotterdam a haña e outo shinishi marka Skoda ku tabata buskando. E ta e di dos outo identifiká ku ta haña ku e fugitivo di e atake na Zwijndrecht a usa pa hui. E sospechoso, Minja Vou, Ta keda konsiderá armá i ekstremadamente peligroso. Djosabra último el a tira su eks pareha i su eks suegra na un sentro komersial na Zwijndrecht. E eks suegra a fayesé. E hòmber, di 49 aña di edat, a nase na Vietnam. El a yega Hulanda for di añanan setenta buskando asilo. For di aña 2001 e ta konosí pa outoridatnan hulandes i a keda akusá i kondená pa entre otro atrakonan sofistiká riba banko. Segun outoridatnan polisial ta trata aki di un fugitivo masha peligroso i un kriminal inteligente i profeshonal. E búskeda nashonal ta kontinuá. I esaki tabata tur nos notisianan pa edishon di Noti Ex Estelar di awe, djamars 24 di yanüari. Nos ta gradisí bo pa bo atenshon i alabes invitá bo pa bo buska bo matutino èkstra mañan mahinta pa asina bo keda informá di tur esaki i mas. Pasa un felis anochi.